Así suenan los estadios en Bolivia. Escuchemos. El Tahuichi cuando juega a Blooming de local. Típica sirena de hincha académico. Y así suena el Tahuichi cuando juega a Oriente Petrolero de local. Escuchá. Ya lo ve, ya lo ve. Y así suena el estadio Hernando Siles cuando Bolívar juega de local. Bien, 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 bien. Ese es el grito de guerra de los bolivaristas. Ahora escuchemos cómo suena el mismo estadio Hernando Siles, pero cuando juega el Tigre. Con Pablo Escobar. Icónico momento para el hincha tigrado. ¡Es stronguista! ¿Cómo? ¡A la mierda! ¡Que viva el poderoso Tigre Achumani, carajo! Esto es el grito de guerra del Tigre. Así sonaba el Jesús Bermúdez en Oruro cuando estaba en primera división. ¡Que vuelva el viejo San José! Tráeme las paseñas, las Wari. Tráemelas.